Yn rhan ddeheuol y prif gylch, mae yna Pencampwriaeth arbennig. Pencampwriaeth yw'r rhai blwyddi yn yr adran ec, y cyntaf a'r ail o'r naill dosbarth yn cystadlu yn fan hyn, ac Owen sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. Pedwar yn brwydro ar gyfer y teitl yma. Felly ni wedi gweld eiddo Ceri Fell yn gyntaf, Brynseuon Little Lush. Eiddo John Welsh yw ebol ydi hwn. Hwn oedd yn ail yn ei ddosbarth yn gynharach. Dyma ni New Gap Lady Penelope. Joe Lee, Rhydeilian expert. Enillydd cyntaf bore yma, Owen. Mae hynny'n wir. Dyma enillydd y dosbarth blwydd i adran ec. Mae wedi cael llwyddiant yn Llambed yn gynharach eleni, wrth gwrs. Wedi cael ei brynu trwy'r arwthiannau y llynedd. Dwi'n meddwl mae o'n 3 sy'n y cylch, felly mae yna yr un oedd yn ail yn dosbarth yr ebolion gwryw ddim wedi dychwelyd. Felly dyna'r 3 ohonyn nhw sydd yn ceisio y cystadlu. Felly Rhydeilian expert. Yr ebol blwydd gan Joe Lee. Wedyn ni'n gweld eiddo Ceri Fell cael ei arddangos gan Gemma Paxford, Brynseuon Little Lush, ac wedyn ar y gwylod wedyn eiddo John Welsh, New Gap Penelope. Ble mae chariach chi'n mynd yma hyn, Owen? Mae'n ddosbarthau cyson yn diwedd. Maen nhw gyd yn... Maen nhw'n teip i fod yn deg i Alun. Aryn Lewis y beiriad, mae o wedi cadw at teip penodol, ond pwy fydd yr un yn y dosbarthydd yma fydd yn mynd ar Pencampwriaeth i'r rhai blwyddi yn yr adran ec. Enillydd y dosbarth y Pencampwriaeth hyd yn oed i'r ebolion ebolesu neu adferch blwydd y gore. Wel, Gemma Paxford yn derbyn y wobr ar rhan y beiriad Ceri. Pencampwriaeth yr ebolion ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran ec, ac enillydd y dosbarth i'r ebolesu sydd yn mynd â hi. Brynseuon Little Lush, na berchnogaeth Ceri Fell, wrth gwrs Gemma Paxford sydd yn ei harddangos. Y gio wobr yn mynd i Joe Lee, Rhydeilian expert. And this has been awarded to the winner from class 52, the winning filly of Geldy. Submitted number 731, Mrs. Penc, Brynseuon Little Lush, and shown by Pencampwriaeth, Brynseuon Little Lush gyda Gemma Paxford yn ennill y dosbarth i'r rhai blwyddi. Yr ebolion ebolesu neu adferch yn yr adran ec, llongyfarchiadau mawr i Gemma a wrth gwrs Ceri Fell.